Хакас тілі ӱгредіг программаларынаң тоғынчатхан иң артых ӱгретчі арға мӧрей пайрамны улуғ кӧдірілісте ирткен. Национальнай гимназия-интернаттың чайаачы ӱгренҷілері ыр-сарыннарнаң, теелбектернең марығ араласчыларының, кӧрігҷілернің кӧңнілерін кӧдіргеннер. Тиксі Россия синіндегі марығға алызығлар кирілчеткеннеңер республикадағы марығға ідӧк наа ниме кирілген. Наа ниме, панельная дискуссия тіп адалча. Ноға піс аны алыстырғабыс, Россия синіндегі марығларны прай ағаа килістіріп піс иткебіс. Аның ӱчӱн мастер-класс интерактивный, ниме, технологиялар хоостыра, ол чағынарах поларға кирек. А панельная дискуссияда кӧрін парча кізі позының сценада хайди тудынчатханын, сценада пірезі сых парза, пірезі испинче, пірезі хайди тіпче, чалтаныпча. А мында вот ол панельная дискуссияда кӧрін парар кізі хайди, ниме, хайди тудын полча. Мының алнында полған визитка, визитная карточка. А визитная карточкада ідӧк посты тудынарға піс аны ӱгретчебіс, ниме. А мындағ алызығлар положениеде полып пар. Марығ араласчылары постарын сценада хайди тудынчатханнарын, хайди чоох алысчатханнарын чахсы кӧзіткеннер. Хайди сағынчазар? Тіллерні, особенно хакас тілін, санға алай цифраға кирібіссебіс, пірее ниме алызар ба? Тынығ алар ба? Если прай пістің общение пол пар нимеде ле, телефонда, интернетте, чаттарда, анда пасчабыс, минің сағызымда чоохтазығлар чох пол пар. Минің сағызымнаң, иң ӧӧні, конечно, сӧбіреде поларға кирек. Че мында даа тоғыстар апарылчатхан пістің правительствоның, уғаа киректер. Олар хайығ, ниме, хакас тіліне иди салчалар, кізілернің хайиин тартчалар. Пу ағырсымнығ сурығны хайди пӱгерге, пірге, піди, ну, чӧптезіп, вот, аннаңар сағынчам, пу цифра ідӧк уғаа тузалығ ниме. Коммуникацияға кирзе, тіл чіт парар. Кізіге живое общение кирек. Іҷе-паба палаларға основа пирбезе, палаларнаң хада чоохтаспаза, тіл чіт парар. Піс тее, воспитательлер, ӱгретчілер, хайди дее полысчатса, прай ниме сӧбірең парча. Анзы орта, я, прай ниме сӧбірең парча. Мин Наталья Егоровнанаң хада чарасчам, ниме. Тіл чіт парар. Цифра, я, ол піске кирек. Пістің чуртаста ол пісті, ниме, тилітче, піске табырға, піс табырғанҷа прай тоғысты итчебіс, я, че кізінің позының ідӧк тілге тартынызы поларға кирек. Кӧзідімге алза, ноға піс найнапчабыс іҷеге, пабазынға, ноға син мині ӱгретпезің? Республика синіндегі арға мӧрейнің пастағы чардығында марығ араласчыларына уроктар, занятиелер кӧзіт пирерге кирек полған. Воспитательлернің тоғыстарын паалаан ӧменің тоғызында тоғыс апарған филология наукаларының кандидаты Лариса Викторовна Челтыгмашева. Пу марығ полған «Кристаллик» олған садында. Олар постарының пӧзік устарын кӧзіткеннер. Олғаннарнаң олар танызып, аймах пасха ойыннар иртіргеннер, сарнааннар, кибелістер чоохтааннар. Уғаа пір тыныста ирт парған Вера Валерьевнаның занятиезі, Надежда Валерьевнаның занятиезі, ол кӧрінче, ол уже опыттығ воспитатель, прай педагогика, психология саринаң хайди олғаннарнаң тоғынған, ол прай чахсы кӧзіткен. И методиканың саринаң кӧрзе, и темазы хынығ ол занятиенің, ну, и пір сӧснең чоохтаза, ну, кӧңнім толған, урсынғам пістің уже ол воспитательлерге, и сағынчам, олардың тоғыс саринын андар ідӧк ле пӧзік синде апарылзын. Вера Валерьевна Чепчигашева палаларны хакас тіліне ӱгредер наа оңдайлар, наа чоллар таап, пос тіліне хынарға ӱгретче. Вера Валерьевна уғаа чайаачы кӧңніліг воспитатель, хакас тіліне поғдархап, ӧтік ӱннең кибеліс хығыр пирген. Минің чоным хакас чон, тӧреен тілім хакас тілі, пабам тілі сіліг тіл, іҷем тілі иптіг тіл, чарых кӱн асхас хакас тілім, ағын суғ чіли суулап, пірдее тохтабин ахсын. Полған на хакас кізі тӧреен тілін пілзін хаҷан даа. Мин сағынчам, пу хайдағ орта махат сӧстер. Полған на хакас кізі тӧреен тілін пілзін хаҷан даа. Піс кічігдең сығара палаҷахтарыбысты ӱгредерге кирекпіс хакас тілінең чоохтазарға, хакас тіліне хынарға, хакас тіліне поғдархап пас чӧрерге. Алевтина Николаевна Балгазина чыл сай республика синінде иртірілчеткен марығны тимнирінде паза аны пӧзік синде иртірерінде ӧткін тоғыс апарча. Пу ирткен марығда ол чарғыҷыларның тоғызында араласхан. Чиит ӱгретчілер кӧп наа технологияларның тузаланчатханы ӧріндірче. Паза пу уроктарда араласхан ӱгренҷілер хакас тілінең чахсы чоохтазарға кӱстенчелер. Ӱгретчілернің тоғыстары мында кӧрін парған. Хакас национальный гимназияның ӱгренҷілерінің, ниме, ӱгретчінің тоғызы оларның чоохтазығда кӧрін парды. Мин сағынчам, хакас тілі ӱгретчізі уғаа кӧп тоғыс апарча хакас тіліне, тӧреен тіліне хынарға, пос тілінең чоохтазарға, паза пос тілін улуғлирға, андағ сағыстарны олар, ӱгретчілер, читірчелер олғаннарға. Уроктарның, алай піс тіпчебіс, пістің пӱӱн урок полбаан, а воспитательное мероприятие, классный час, алай хайдағ-да пасха тема, ниме, хоостыра. Пу воспитательный событиені кӧргенде, ӧтік ол пістің ӱгретчілерге наа ниме. Аның ӱчӱн сағынчам, ниме, пу мероприятиелердің тузазы чахсы полар. Ӱгретчілер чахсы тимнен килгеннер, олар постарының устарын кӧзіт пирділер. Ниме, устары хоостыра кӧргенде, мин сағынчам, сынап мағат, кӱстіг паза тимде ӱгретчілер. А піди алза, сағамғы туста чииттернің пу піди ӧткін араласчатханы ол ӧріндірче. Надежда Николаевна Сагалакова Пии аймаандағы Киндірліг пилтірі аалдағы школада 5 чыл тоғын салған. Ол ӱгренҷілерге тирең пілістер пиреріне ӧӧн хайығ айландырча. Хакас тілі паза литература уроктарында аймах оңдайларнаң тузаланча. Аның сӧбірезі паза туған-чағыннары ӱгредіг киреенде істенгеннер паза пӱӱнгі дее кӱнде тӱзімніг істен парчалар. Надежда Николаевна ідӧк хынған тоғызына прай кӧңнін салып, чидіглерге читіп тоғынча. Ӱгретчілернең чылығ полча, паза кӧстегҷілернең. Мин ол теманы таллап алғам, ниме, пӧгін турғысхам ӱгретчінің тоғызын, ниме, ӱгренҷілернің харахтарында кӧдірерге, ӱгретчі тоғызының престижін, ну, оларның, ну, кӧдірерге. Олғаннар хыйғаҷахтар, тоғынғаннар, хакас тілін пілчеттірлер. Мағаа оларнаң хада оой полған тоғынарға. Улуғ алғыс читірчем коллегаларымға, олар мағаа улуғ хабазығ пиргеннер. Мин пу марығға килгем опыт алынып аларға. Позымны кӧзіт пирерге, позымның хайдағ-да школада тоғынчатхан оңдайларымнаң ӱлезерге пасха ӱгретчілернең паза оларның ідӧк опыттарын кӧріп, оларның тоғынчатхан оңдайларын позымның тоғызымда анаң тузаланарға, ниме, ну, сағынчам. Вот андағ пӧгіннең мин килгем. Сагалакова Надежда Николаевнаның алнын аларға Пии аймаандағы школаларда хакас тілін апарчатхан ӱгретчілер килгеннер. Оларның санында полған Эльза Алексеевна Чебодаева. Пай опыттығ ӱгретчі Улуғ Нонып аалдағы школада істен парча. Ӧрінчебіс аның ӱчӱн, марығны кӧріп, кӧңнім кӧдіріл парды. Хайди кӧргебіс, финалға сығып алған пістің конкурсанттар, прайзы чииттер. Аннаңар, хайди тирге, ӧрініс паза хайдағ-да, ну, надежда пар, я, что пістің хакас тілі чітпес, что пар андағ пістің чииттер, хайзылары хакас тілін кӧдір парарларына ізеніс пар. ФГОС-ха прай килістіре технологияларнаң тузаланчаттырлар. Аны кӧрчебіс, хайди олар рефлексия, воспитательлер дее идӧк рефлексия оңдайынаң ленточкалар пирчелер, хайди пістің кӧңнілерібіс аның мастер-классына хайдағ алып пирчеткенін олар постары сразу кӧрчелер. Полған школада, мин сағынчам, ол технологиялар кирілчелер. Мин позымның тоғызында технология развития критического мышления, вот ол килістіре сағынчам. Пӱӱнгі ӱгретчілер паза воспитательлер кӧзіткен хайдағ-да технологияларны. Но кӧбізін піс пизінҷі, алтынҷы класстарда мин ойын технологияларын иртірерге кӱстенчем, ол палаларға хынығ. Ойын хоостыра темаларны пирчебіс, салып, класстарында уже ол технология критического, ой, развитие критического мышления, ол технологияны тузаланчабыс. Информационный технологияларнаң идӧк тузаланарға кӱстенчебіс. Методический пособиелер сығарчамых и пособиелер хакас тілін уроктарында тузаланҷаң. Аннаңар мин сағынчам, ӱгретчілерге пу саринаң сала ниик полча. Чиит ӱгретчі Екатерина Владиславовна Спирина национальнай гимназия-интернатта хакас тілі паза литература ӱгретчізі полып, наа ла тоғыс чолын пастапча. Че андағ даа полза, ол уроктарына наа оңдайлар киріп, наа технологияларнаң тузаланып, хынығ иртірче. Минің иң радылчатхан нимелер ол пастағызын минің сӧбіре. Минің сӧбіре ол минің иң чағын кізілер. Олар мағаа полысчалар, паза ӧрінісчелер. Ӧрініс. Минің хада ӧрініс. Ол иң артых, я, артых нимелер. Ну, пастағы ниме, тӧреен чир, паза нанҷылар, ну, конечно, сӧбіре, я. Ну, тӧреен тіл, я. Минің тӧреен тілім пу хакас тілім, я. Мин пу тілім чоохтанчам, паза сағынчам, паза сарнапчам. Ам сарнап пирерге чарир ба? Амыр сағыстығ илбек тадар чоным, аршан алымның олғы тахпах салғай. Амыр кӧдеҷек родтың мин полчам, аарлығ сӧстерні сыйлап кӧрчем. Пу марығда «Воспитательные события» пар номинация. И вот мында піс, минің тема полған чуртаста иң аарлапчатхан нимелері классный часха теелчеткен, ну, тема полған. Ӱгренҷілер сигізінҷі класстың, оларның сағыстарын сағындырдым, оларның иң аарлапчатхан нимелерін. Пір оолағас сарнап пирді дее, олар чахсы тоғынғаннар, чоохтасханнар. И видеолар хоостыра, интерактив хоостыра, панельная доска идӧк палалар тузаланчалар. Вот, классный часта идӧк піс чоохтазах апарчабыс, аймах пасха формалар. Формаларнаң, методтарнаң тузаланчабыс. Уроктарда идӧк пістің анда аймах пасха этаптар. Классный час пасха арах кӧместең, воспитательный саринаң, а уроктарда мында ӱгреніс хакас тілінең, идӧк воспитательный сари алчабыс, че этаптар анда кӧп арах, методтар, приёмнар аймах пасха тузаланчабыс. Пір урокта чарир аймах пасха ал поларға, олғаннарға хынығ ползын. Неля Васильевна Тармазакова республика синіндегі марығда пір ле хати араласпаан. Аннаңар ол чиит ӱгретчі тузалығ чӧптер тузында пир турған. Тӧзімніг тоғынча и позын прай нандырығлығ апарча тоғызын. Екатерина Владиславовна позының кӧңні полған, позын кӧзіт пирерге, и хаҷан кізі тимненче мындағ марығларға, ол позының пілістерін тилітче, позын кӧзітче, и хайди тирге, сыдымағын кӧдірче. Пістің прай кафедра полысхан, пістің кафедра чиит ӱгретчілер килгеннер, олар наа технологиялардаң тузаланчалар. Хакас гимназияның хакас тілі паза литература ӱгретчізі Татьяна Фёдоровна Казанаева пӧзік пілістіг ӱгретчі, аймах марығларда аралазып, чиңістерге читкен. Чиит ӱгретчі кӧстігҷі полып чахсы хабасхан. Екатерина Владиславовнанаңар ниме чоохтирға сағынчам. Пістің чиит ӱгретчібіс, я, тур тохпин позын уғаа чахсы кӧзітче. Чоохтирға кирек, ол пастағызы ла піди араласпинча марығларда, я. Позы азых уроктарны удаа пирчебіс піс гимназияда. Ол даа идӧк пірдее тур тохпин азых уроктар пирче. Позының ана хайдағ-да олғаннарны амғы туста кирек, ниме, хайди чайаачыларын азарға оларның, я. Паза оларның хынин тыыдарға, тӧреен тілібісті ӱгренер кӱстерін, я, азарға, андағ оңдайларны таап алча пістің Екатерина Владиславовна. Я, метод объединениеде, я, ниме, прайзы удур-тӧдір полыс тоғынчабыс. Ынағ мындағ удур-тӧдір кӱзібісті, я, пирчебіс, удур-тӧдір полызығ хайди пирче. Мында методика саринаң, я, ӱлесчебіс, позыбыстың ниме итчеткен, хайдағ наа оңдайлар пар, я, наа кӧрістер пар амғы уроктарға. Мин сағынчам, уғаа чахсы амды, я, хаҷан мындағ чииттер, чиит ӱгретчілер сыхчалар мындағ арғы-пиріге. Иң пастағызын оларны піди тиңнестірібізерге сағынчам, наа ла чарылчатхан чахайахтарнаң. Соонаң оларның постарының кӧрістері, я, ӱгредігде, олар кем хайдағ методикадаң тоғынчалар, я, аймах пасха оңдайлар сағын салчалар. Прай ӱгретчілердеңер чоохтаза, прайзы даа турыстығ тудынғаннар. Надежда Яковлевна Толмачева марығ араласчыларының чахсы тимненістерін алынҷа таныхтаан. Пістің пӱӱн уғаа кӱстіг воспитательлер, ӱгретчілер прай конкурста араласханнар. Пу Россия синінде наа чыл алып парған. Аннаңар піс анда хайдағ номинациялар пар, ол номинациялар хоостыра піс положение салғабыс. Хоза воспитательлер паза ӱгретчілер ікі чара парарлар конкурсха. Анзы кӧріл парған. И оларның тудынғаннары кӧріндіре, пістің победитель парар, ниме, Северная Осетия Аланиязар, анда воспитательлер чыыларлар сентябрь айда, а ӱгретчілер чыылызарлар Карачаево-Черкесиязар, олар парарлар. Анда андағ Россия синінде иртер ӱлӱкӱн. Номинациялар мындағ полар. Ізенербіс чидіглерге чидербіске. Тиктең не нимес, андағ ӱлӱкӱн пар. Тиктең не нимес, пістің палалар кӧбізі ӱгрен сыхтылар, хакас тілінге тартыл сыхханнар. И сағынчам, ізеніс пар. Анаң андар чуртир пу марығ, анаң андар хакас тілі пістің чон аразында тарир. Марығның сині чылдаң чылға ӧзіп, тиліп одырчатханы ӧріндірче. Уламох поғдархас чиит ӱгретчілер, воспитательлер ӱчӱн, хайзылары пір дее нименең хорыхпин, марығда аралазып, устарын, пілістерін турыстыра кӧзідіп, айдас тудынғаннарын. Чарғыҷыларға даа артыхтарның артыхтарын таллап аларға ойлап полбаан. Ӱр таласхан соонаң марығ салтарлары чарлалғаннар. Воспитательлернің аразында Асхыс аймаандағы Ӱс Чулдағы «Ёлочка» олған садының воспитателі Вера Чепчигашева иң артых атха турысхан. Ӱгретчілер аразында Пии аймаандағы Киндірліг пилтірі аалдағы школаның хакас тілі паза литература ӱгретчізі Надежда Сагалакова чалтырама чиңіске читіп, пастағы орынны холға кирген. Чиңіс тутхан ӱгретчіге паза воспитательге ахчалығ сертификаттар пирілген. Ізенербістер, чиңісчілер тиксі Россия синіндегі марығда постарын ідӧк турыстыра кӧзідерлер. Пасха марығ араласчылары призёр полыбысханнар. Прай марығ араласчыларына хоза сыйыхтар читірілгеннер. Паза ідӧк «Хакас чирі» газетаның ӧӧн редакторы Родион Сунчугашев прай марығ араласчыларына 23 чылның ікінҷі чардығына газета тикке пазыныс паза 90 чыл чоннаң хада книга сыйлаан. Марығ чылдаң чылға иртіріл турзын, чиңісчілер чирібісті чиңістерге читіп саблап турзыннар.